ua malu maunu le whangatia. Ma ua matatamali i le taiao ua i tumu pupula. Awa ua lolo uifo fisanga ua utu i atulangi. Ma ulu whanua. Ai whaalepa tautai o le vasa. Ina ua ngonga le siwa moa. Ai fisanga le laulai. E whaatalo whātu i le maleifo mai o si o tātu atunu o i le nei taiao fō. O le aso mua o Iuni, lua afe lua tasi le nei. O le aso tātou te pati ai, ma whaamanatu le 5 tausanga o lo tātou malo tutoatasi. O pa ia whaale malo, ma pa ia whaale atunu, o se teimio na malele leo lana fionga i le au mamalu o le malo. Le fionga, e tuimaleli i whano, vale toa sualau vile lua. E anga tonu ai le whaafonga ta po i mai o si o tātou atunu. Taluai ono loo whaawa upea, puinga o le atunu o mai le whaamai, ua pesi ai le lalolangi atoa, le COVID se fulmaleiva, le alava ua o mai atu motu o le Pasifika, o le ala lea ua whaiu ngā whanoinai, e le kapeneta, le whaatino, o sauninga mo le whamanatuina, o le 5 tausanga o le malo tutoatasi o Samoa, e whaao ngā ia la ata, ma le iti o whaasalalau, e le nei tausanga, e pei ona iai, e le tausanga na tenei. E ia te au le avatele, o te whaleo inai, le whaasila silanga, whaalaua i tele, mai lana fionga i le amo malu o le malo, e aloa iai le whamanatuina, o sauninga, o le 5 tausanga, o le malo tutoatasi o Samoa. E le suafa pa i o Yesu Keriso, le ona le malo si umalava, le alofa e whaavavau, ona o le pule au i le lalolangi, wa iai lea i le atua na o ia, e a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whaongaina e tangata o Samoa, e to tonu o tua oi, na whaasino mia mai ana tu la fono, o se tofi e pa ia tu whaasolu. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ona vea Samoa ma malo tutoatasi, e whaavaina i lunga o talitonunga mauaa whakerisiano, ma tūma ngā nuu o Samoa, ma ua tā mau i le whaavai o le malo tutoatasi o Samoa o le tunu o Kerisiano, e whaavai i le tua le tama, le alo ma le ngang pa ia. Ona o le whono whaavai, e a vea masui o tangata o Samoa, na talia ina ma whaamauni ai le whaavai o le malo tutoatasi o Samoa, i le aso 2 o ke topa, a feiva se lau ono se fulu. Ona o le nei whaavai, na talia ina i tangata anu uma o Samoa, e se fesili na whaatuina ma whaamaunia, e le palota lau tele sa whaia i le aso iwa o me, a feiva se lau ono se fulu maletasi, e i la tau o 2 tasi, ma siri atu tausanga o la tau soifua. Ona sa whaamataina, e le fono tele malo au whaatasi, i le aso fitu o iulai, a feiva se lau ono se fulu maletasi, le whea ngainga o le tausia o Samoa, i lalo le vainga malo au whaatasi, mai a mata whaamamaluina le nei tūlanga, mai le aso mua Januari, a feiva se lau ono se fulu malelua. Taluai ona sa maali lia tangata anu uma o Samoa, e whaataua ina whaale tūla fono, lo lantou whaavae, i le aso mua Januari, a feiva se lau ono se fulu malelua, ma ona ua tāla whea ngai, ona whaamanatuina le nei tūlanga, e sili ona tāua, o le melea, o au, o tui maleri i whano, vale toa sualau vile lua, ao le malo, e tusai mai e inga o le vaenga 23 pui tasi, o le whaavae o le malo tutoatasi o Samoa, ua au whaasira sila alo ia tuai nei, le whaamanatuina, o le 5 tausanga, talu ona tutoatasi le malo o Samoa, i le aso lua, aso mua Iuni, lua afe lua tasi. Whaia i lalo le saininga, ma le whaamau whaailonga o Samoa i le nei aso. Sainia, tui maleli i whano wa le toa sualau vile lua, a o le malo. Saya berdoa kepada Allah, Yesus, di bulan April tahun 2023.
Ira ya tu sai na ora pa vai na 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 kono. Ya te ko toni mai le tu ya. O le whaasolonga o le polo kalame, e a mata i le tatalo e saunia le fionga i le aki e pikupo, a fionga ala pati lui mata ilinga, o le taitai o le ekalaisia katoliko i Samoa. Ona soso o i lea, ma le malelenga mai lana fionga i le au malu o le malo, le fionga e tui maleli i whano, vale toa sualau vi le lua. Ona se e atu le li sauninga, mo le sisi na e o le tangawai o le malo tutoatasi o Samoa, i le malai tia whau i molunu. O le a whaatinoina le fionga, i le sui o le fono o sui tofia, le fionga le mamea ropati mualia, ma le malu o le malo. O si mai alau mai monga. Samoa e, o le tātou tāpo inga i lo tātou atua, le kamā, le alo, ma le angango pa ia. Tātou lia mai le nei aso fia, le aso le tutoatasi wa 5 nei tausanga. O le tātou saulotonga ma le tātou tutoatasi whaamalo. O no mea matatau ai, o na tātou vivi ma whaamanu i le atua. Tātou e se fo ini o tātou vai vainga mani o tātou sasi. Whaanono manu pea, ia toa pea le manuia i a Samoa ma ona tangata. Tātou te whaafutai ma whaanene, whaamanu i le atua. E ala i le tātou te taloina o le salamo o se lau 5. Tātou te whelafo lafo a iai. Ia o tau vivi iantu i le ali. Ia o tau vivi iantu i le atua i lona malu. Ia vivi iantu o tau iante ia i le vani monimo o iai lona malos. Ia o tau vivi iantu iante ia i le leo o le pū. Vivi iantu iante ia i le nāperi antoa ma le kitara. Ia o tau vivi iantu iante ia i nā sume me palo ta alili. Vivi antu iante ia i sume pe palo leo te tele. O le vi inga i le kamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou sala fo i luma o le atua, ia tātou tala, ma tātou tūmanga. Tātou whātu ese ma whaasifo i le atua, e ala i le te taloina o se vaenga o le salamo, e 5 se fulu ma le tasi. Le atuai, ia e alofa mai a tāu e tusa ma loa lofa, e tusa ma le tele o loa lofa muti vale, ia e solo i e sea au soli tu la fonu. Ia e matua fulu mai i tāu i lau a mio leanga, ma ia e whaama mai i tāu i lau a ngasala.
Ua yo. Pauta wa e finangalo i le whamaoni o le loto. Ma e whaelo mai ang tia u le poto i le mea lilo. Ia e whama mai ang tia u le isopo o na mama i lea oa. Ia e furu mai ang tia o na sina i lea oa o e siri lo le kiona. Palongo mai ang te o i le oli ma le fia. Ina ia fia iwi wa e wha mumboina. Ia alo fufonga ia wangasala. Ma ia e solo i sea ua mio leanga uma. Le atua ia e whaia se loto mamamo au. Ma ia e whaafuwina se loto mama, se loto mau se tonu yang te au. Aua i te lafua ina au i au ruma. Aua foi i te ave se ina loa nganga pa ia yang te au. Ia e whaafoisia mai yang te au le oli o le olatanga mai yang te oe. Ia e taofi mawina fo iau ma le loto fia. O le viinga i le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O le folofolanga mai le evangelia a Marek. A ua wala waku Yesu yang te ilang tau, na whapea atu lea o ia yang te ilang tau. Wau tau i loa o li o nu ese, wali i tai ilang tau. O e wasiri foi o ilang tau, ua pule yang te ilang tau. Ai le whapea o tau. Ao se fia siri yang te o tau, ia whai o ia ma o tau au auna. O se fia mua fo yang te o tau, ia whai o ia ma tau tua ia o tau uma. Awa fo i o le antali o le tanganta, na le sau o ia ina ia au auna tanganta ia ante ia. Ai peitai, ia au auna o ia, ma fo ina atu lona ola, o le tongi ola mo tanganta i tau tele. O le viinga i le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Viinga sai le amtanga, whapea fo i ona ponei, uma i le whaavavau lava. Amen. O le anganga pe pese fia i le atua, i le pese ua saunia.
Lau fionga il taitai o le sauninga. A fionga a ki epikopo ala pati lui matai linga. Lau fionga le sui o le fono o sui tofia. Lau fionga le li palemia ma lau kapeneta o le malo tausi. Lau fionga le whaamisino sili ma li ima tamai tai o le whaamisinonga. Lau fionga le fonga fetalai tausi. Members of the Diplomatic Corps, sui o malo mai fafo, whaurulungo matanga luenga, ma whaalapo tutonga le malo, le pa ia o lau whainga luenga tutofia le atua, le tapo inga Samoa mai o nao se io o iona iu, o lo mai moa ma whaafonga mai maota malawa, ma so se tafa o le lalolangi. O le pa ia lava lea wa a inga ma la tama, o tama fo'i ma a inga, tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga ile tai ma le waa o fonti. O te whapa ia tu fo'i i le whaafonga tapo i mai, a le whainga malo tutuila ma manua. I le fionga i le kovana sili ma lau whainga malo. O le pa ia a wale pulenga whaatonu, le whaamasin sili ma le ofisa o whaamasinonga, le fonga fitalai ma le presidene, ma sui ma malua maota e lua o le fono a wao whaitu la fono a Amerika Samoa. O pa ia lava ia wasua ma le mai whanua, fo mai tūlangi, i tu au ma la taua, sa ole ma le launiu na sa e lua, a fio whaatui o le motu, a la tai to o le whale ula, ma upu i le manua tele. Ai li lifa la tātou whaasifonga i le atua, e au whai iai pa ia o le langi, o ia o le pule au au, o ia o le sa pena e paenea, o lo whaamai ailu tātou malo tutoatasi. O ia e ona le alofa tūnoa ma le file mu, o lo lango malua i pea la tātou fo launga Samoa, e ui ina telefi tā, malu i tau o le soifuanga. Ua maleifu wa mai lo tātou atunu i le nei tai au fou, o le aso whailonga ina o le tātou malo tutoatasi. Awa o le aso na mua isisi ai, maangiangia le tanga vai o le malo tutoatasi o Samoa. Wa ave ai mali o ainga i atu motu tutoatasi i le vasa Pasifika. O tātou o lia ai le pule whasoifua le atua, le 5 tausanga o le tātou malo tutoatasi o Samoa. Ia tātou vi ai pea le atua o le langi ma le lalolangi, wa o ia o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia, o le atua o Israelu, o le atua o Aperamo ma Isaako ma Iakopo, o le atua lea lo whaamai ai lo tātou malo tutoatasi, pe o na whaamawina i le whaamai o le tātou malo. Samoa i le mawai le anganga whaafitai i le atua, e sufi pea lo na alofa malana tausinga malu isi o tātou atunu, ma o tātou whapeane ai. Ana le se anoa oe le atua, e le mawhaia Samoa o na wholau mai ne tausanga e tele, ma au sia atu wasa fita ma so o le soifuanga. O te whaftai ai tai uma e ka le sia kerusiano i Samoa, ma le au whainga luenga tutofia le atua. O lo to e le pea i le atua i aso uma, ina i tu mau o na awalofa i lunga o Samoa. Whapea foi ona o whaftai i le tātou atunu o atoa i lau tau te talo ma le tūtū whapulavanga i luma o le no whali o le alofa tūnoa ina ia maua pea le manuia ma le toa file mu i le tātou atunu. A wai le ai so tātou poto, ma so tātou malosi, ma so tātou manuia pe au noa ma le atua. O lo tātou mole mawina ai ngā luenga ma tina i lelei, o lo whaatino ma tamu whaipe i ai lo tātou malo, ma kamu pani, o au whaipi sinisi ma au whaifatoanga, whapea whaalapo putonga ese, a wale atina eina ma le sitia o le tamau a inga, o si o tātou atunu ma a inga. Whamalo le ngā lulue, whawhatai le tai. O lo tō ngā pātia, o lo tō au māsui, i le tautuaina o si o tātou atunu, o lo sila fia i le atua me uma.
O te whaftai atu fo i le pūlenga mamalu ali ima whai pūle, i le sau wha inga matai, o aunga whapae ma sa oao, o whale tua matausi, whapele malosi o nuu. O lo outou lio le mamalu o nuu ma fio anga, ma outou langolongo sua i le malo i le ngata i ana tinae, a o le malu pui pui o tātou nuu ma ainga, ma le manuia au iluma o Samoa. Pa malo le tau whale mau, pāwhitai le pule, ma le tāo fiofi umai a lalo, ina ia nofo le lei, ma nofo whiala whani, o tātou nuu ma fio anga. I le whaangaloina le sao tāua o tātou pāanga mai whafo, o atu nuu ma whaalapo o tutonga o lo tātou ngā lulue whaatasi, i le atina eina o le tamao a inga o Samoa. O le whaawa upea o nei whainga a pāanga mautu, i le tele o tausanga talu mai le uruai whainga mālo, o le mālo tutoatasi o Samoa, le awhi iwa se lau ona se fuluma le lua, o le whailonga wa ia lea o le mausalia ta iala, ma pūlenga le lei o lo tiwai se o tātou atunuu i le vā i whafo. Tātou awe i pēa le vi inga i lo tātou atua. O lo tātou i pēa i le tūlanga ma ale, ma le wha o wina o pui puinga, ona o le wha mai o le COVID se fuluma le iwa, wa awhi ai le lalulangi atoa. Whaaftai i lo tātou atua, whaafafonga te talo, o lo tali mai a tātou talo talonga ma ana pongi, ina i malu pui pui a pēa se o tātou atunuu, mai le nei wha mai whaingatā, ua whano aile tō tele o tangata o le lalulangi. O te mai tau, ua silia ma le tausanga ato ngā lulue lau whai ngā luenga le tātou mālo i le pō ma le ao. E whaatino ngā luenga uma mo le pui puinga o le atunuu, mai le nei si ama. Whaafetai le tautua matavela, ma lo o toua alolofa i a Samoa. O putautino o le tātou li whaola o Iesu, pēnā o sina i puwai mālulu e te ofo inatu mo se uso, e le maula wa o nanga, e whaamanuia le atua i a te oe. O le mea lea, i au tau loto te telepea e whaatino lo o tau wala awina, e lawe ai aile atunu o mai le whaamai o pesi nei. O te whaafetai fo i lo tātou mālo, ua maua le tui pui pui mo le mamalu o le atunu, tau lava ina tātou whaonga le whasosoani o tātou maua, a wae sili le pui puia i lo le tau tonga fitia. E aso e taunga le muai, ma aso e le taunga le muai foi. O aso le taita fola, ma aso e su e fue ai le tai. O winga masani lava ia o le tātou soifuanga. Ai a whai e tū maupea lo tātou whātua tuanga i le atua, ma tātou suru whai pēa i a teia i le tatalo ma le anapongi, tātou te mawhanawhana i lalo le paolo, o na awalofa, i so sei tu aso, e tofo ina i la tātou sa valinga. Le mamalua o na tātou atunuu, i tai ma au na tofio e kālesia ke risia no uma, le pule mamalu alima whai pule i a fioanga taitasi, whapea vaenga e tolu o le tū, e whātauangai o le malo, ma au tō matanga luenga ma whaalapo o pitonga, ai tainane o taitai masui mamalu o vaenga whaapufai o le HRPP ma le FAST. Ma le awa o te tele o le tātou atunu atoa, e nā o le atua lava. E nā o le atua lava tātou te maua ile file mū, i le nei vai tau o fesoua inga, ma wheesesea inga i upufai o malo. Pe tātou te furitu ai, ma whaamasino ai, e le lava se māpoponga, po se manuia tātou te maua ai. O te talo atu i le anganga maulalo, au mai le file mua le atua tātou te whaamangaloa ai, ma tātou fōlau whaatasi ai. Ina ia whaawau pēo na tātou sisi le fua o le manu malo Iesu Keriso. O ia e mauai le file mu, ma le whaamaoni o pufai o malo. O ia na te tutofi o tātou teitai. O ia tātou te tuu i ai le tātou whaamoe moenga, ia manuia le malo Samoa, nei, mai e lua. O ia tātou te mawhai ai o na le peti lalo olo uma le tia apolo, o lo tau mawhai ia, whiwai ai lo tātou atunuu, ma whātou i lalo,
i le lau whetoa ai. O lau tua lalo sa moa le atunu pele, aua ne solofa pe mawaelo tātou whātua tuanga i le atua. Tātou sa ili pea i le atua. Tātou whātali pea i le atua. Tātou whānono manu pea i le atua. Ia taitai ma whātonu wholau la tātou sa valinga i le whāsinonga lona nganga pa ia. Pai mai awhionga pa ia le atua, pe o nei ei le lua no fo ai ngā tupu, ma tā upo e fitu alo na whai upo e sfun ma le wha e wha pea. A whai e wha maulalo lo nuu, e o ta ua i lo ingoa, ma lātou te talo, ma sā ili i a te au, ma liliu ese i a lātou wala leanga. Ano u wha longo ai lea mai le langi, ma wha maangalo i a lātou angsala, ma wha o laina lo lātou nuu. O le mea lea, ia wha maulalo ai tātou, i lalo le au malosi o le atua, ina ia wha maulu ngaina o tau e ia, i ona pō e te tau ai. E talai Jesu, o lau polo inga le nei, ia o tau whea whani, pe ona olo whātu i ate o tau. Samoa e, a vea le whamana tuina o le 5 tausanga o le tātou mālo tutoatasi le aso. Tātou te toe manatua whātasi ai o tātou tua a. Mana lātou ngā luenga whita, na tāpena ai le mālo o tātou ai nei. A ia whāsi de sili ai le tātou whāwhitai ma le vi inga i le atua. O wā o lana pule tūtasi, ma lo nā lofa tū noa, na maua ai lo tātou saulatonga. Ia manuia le whamana tuina o le 5 tausanga o le mālo tutoatasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. Lai Paula lau! Lau ni semali! Stop! Bat!
ua sila le tunu i le sauninga lo ia mo le sisina e o le tangawai o le malo tutoatasi o Samoa. Ma o le ase e tuloa i ala televise o ala ata ma ala leitio e whapea foi i whaasalalonga i le interneti mo le tu inatu o polo kalame i whaafiafianga whaaleanga nuu i pese masiva mai tausanga umamai i whaidonga ina o le tutoatasi o Samoa mo lau mai moanga. I manuia le tapo inga Samoa.